الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله مرمون الله سبحانه وتعالى تيغا الله بيغرا كواتي كوي جمال الله سلام بالله aga gemme ara jabun kaso asegunga farin nambogu makka nandaga madina sine ujine ado kamona gati do tanagate sine lenki awa gemme tubabu nunjatenga marsin kason tamundo kalago sine ujunu hilli ado qagu tamido kobu ona Allah tiga agar ke wakati koi yonkin jahan kamma ogara batu be nuya lenki Allah ga no batu ulagana Allah ga no kapako mo kisindonga ona ile Allah nyagana ana tigande ado kisiye anajiri والنبي نيمن كما النبي نيمن كبه الله غلا تغانا سوغاندي نالك نغي نالك كات حرمار موغاني باغاندي باكا بيتام بيندي ني ورا خولين كما وامر الله ما تيغاندي الو كسيه انا كنجيدي والنبي نيمن كما ala kapalemo ala dunkonu alo sere kenga toke annabi nyimeke ti sronta onyei geliduna malala maren trenkandana o kitabe be ona kitabe barkante kiyai imam nawawi aktabe nyani Allah gan pinne nay oga babu be ona babu al muraqaba du korosiyam babu ona kenye iriali solina nogondi oga hadise be ona ahadisi hananyai hadise igatini hadise be dangani hadisul jibril hadise alayhi salam agar kati farenga agar faren tirndi silama onni mania limana ganga onni mania hisronta onni mania marame ona kenya sarhunga kengani muhammad ibn salih usaymin agala iradi solna bisarhu wa kenya olo kenya name ona salama gunyi agati salama gunni mania salama gunni nan cede nanti Allah ni bane nan gullu qalasi Allah la nan tokki farenga wala kenko ona kanga ona sallen kini farenga kammo manina hana sallendi place be ga sallenda wala kenko ona sallenda minna oti salleke asiginde nyani holla qulati fanna bugut kum polla qulati ay kenyani anatui nanti salleke asigi holla ga hana salle asarti sallen chartinu
holla ka hilandi sallen gondomanu holla ka sikandi sallen ngajabun tahinu ona sallen chartunu nyai sarti ni mania Allah ta sallen da barne abada manna but ken charti oti sallen charti hanani mania sallu waqti sallen charti hanani mania sallen pakati wala ken ko kasatundi nandangi o ha sallen charti landi agilo mo siri sallen charti landi oti sennaو o se sennaو kama salji nuqu janabayan qin nuqu o se heken kama wonat ken dangal qoso bucini ado qoso khore daru sennaو darsi hilandi o se mani kama hatenchen nagu palasinchen nagu iramenchen nagu o ga hatana mi daru ora koni oti yalla ndalinki koy alla lo do ngunjabi alla linki koy alla nuari oto sene mani kama senao alan kam palasini nan susande ndabari kufin kama walma susetin kama walma mani kama bandi nyaga ngala sankitenga ankitenya nobe ga jogi angala koleara wal mangala bandiara wal mangala yankasi halamai na chuzandi ken kama lenko sene kenya kama ago senna oke atagandra para kama tagandra lu sikai janaba yanqi nuqu saljimbani nuqu haten merengana hatenga wal ma merengana iraminga wal ma merenga sanak lenko senna oke no gondi wa darsu sikan yawti lengi mi anna ham sennaru ni sallen charti hilandi mi roku darsu kedi ora tagandi wa inna sennaru nyadi sallen charti hilandi ni mi warno sennaru darsu sikandi ni mania na masahi ndenda bari khofin kamma ana hakto marme ola kunanda ngani salji nokunga oti halamare men patendi anna nuqunu man me yankini nuqunu lagati ya gallaqu alo kitu pilli alo inkollan chusande alo tanu ya gallaqu anna nya gallaqu yankina saliji dabara abara saliji ya gallaqu yankina abara saliji ndi kitu pilli yankina inta masahin inkollan ka akem masahin ya inkollan ta yankina abara saliji ndi anna inkollan chusanata miga yago nyanknya kitum pili yanknya me inkolla ke abadan inkolla ginchu senya miga tanu sal no salji no li tanu hagatno yankini hagatno aga yasu sene wala ona kem pamude yagallaqu oti yanknya yagallaqu ngasu sene kampatia gilaganai hoganan tengen kara ho la nyaga la kunkita anya gen kare wal mo kare ila bandilai ila kolelai angane isaljegene alla susali ni koleke kama alla asuna ken patia kanai waten tanya la kun kolentia ho ontia nantan na hora nya ko ngata na susali kama antageme majoge gana ya la kunga igala kolelan kan gamaranye wal me garan tengen wal me garan nya ganya kama anga saljegene anga tunanta annamulin chusandi akama joge ke no kama hontai ya wala sene ke watia kitten qali kittum pilliga yanknya abala magana igilani ho wattega yan kitenga igala kolele wal megala bandi nyarai wal megala le sonyarai awage manan chusandi akama gelli wattega ne wattega ta abala kittum pilli yanknya kandai wattenya ndai igala kolele wal megala bandi nyarai Allah susandini akama mareme afamie amogosre alla ganna kininke indanke chukomante keni kitu pili galanye kitu pili alo yago kunyan kenya bala magane wate agananya angana inda hola inda joge gana yinongani ila kole yare Allah subhanahu ni kole kama ka joge ganta no ngani annahamu saljindi abadan yago nyankanya kitu nyankanya naam ona gri yago lo kitunga orni kanta na khadi
gelandai on la griya on wala tunati ya on yankniya kitu yankniya magana jogi aga nan yakwa wala kana jogi gantiya alhamdulillah alhamdulillah ala wax ko mulangon bon aga jogi gantiya an yankniya ibsuna ken ko mo da diga megi giloli ke kama in kollan ko ni ken kasu senia tanun pilli anga tanun yankini salijindi angi susana isulu qur'an no kondi alla la ko qur'an di nantona tanun yanki alla la ko nantoni susa qotibana neke ani kolmo ko nyani anga la gati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi rusikum wa rujulakum andanya wa rujulakum agananya kay kenagana tanu yankia anda inda tanuku indi saga likati kitunyai aro yago pasagati famsahu bi wujuhikum waghsilu wujuhakum ati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa rujulakum anaya kendi kala tanu yanki anaya wa rujulakum kaganai anda qaramo tanano ngani gali qur'ana qaramo qur'ana agati wa rujulikum famsahu bi urusikum wa rujulikum anda kasirero lamu ke ikenda kwenanti tanun chusenia alati famsahu bi urusikum wamsahu bi rijlikum ana bi rijlikum wamsahu bi rusikum agana gan kolon tusa agana gatanun tusa agana ya fataha nyai wa rujulakum agana gatanun yanki kendi asagane katimania waghsilu wujuhakum wa aydiyakum waghsilu arrijlakum ili so qur'an no gondi qur'an mo gondi ku ili so anu kana ko tanunga yankini yasusene isujene minna o haru ka kenni qufnum pilligana roa wal masuzatun pilligana tandi anna susana an susania kembra ngaayke ibe ndagara wa rujulikum ma tanga hankene andagara wa rujulakum ma tanga hankene asura yana tanunga susene ya yankini wala kembra nga afame mo sire alla ganakni kamarme kambreni haramare menga susande nyana itankama anga tayankini kambireni anna susande nyana antankama wakati mbe gelli haramare mengana suset nu yarondi wal magana khufi nyarondi suset ke aganya kotonye ketaba wal maganya intenye ketaba wal maganya haso swa aganya suset swa keta aganya kotonye ba aganya intenye ba aganya haso ndambi ne swa keta suset nge doyani suseti khufinqa kufi bega nay agalbar baka hatenya likitawa wal magalbar baka hotna sudi kufi qatto yani kufi haramare min suzande nyana kuhil tantu sana kuhil yakama angan tanuntu sana suset ngana yan tandi angan tanuntu sana kufi ngana yan tandi aganya kufi ndambi nezo aganya suset ndambi nezo kanga diga megede sart nu na gatela no ngani iba suna kuntani ga mo siri puru kudo annan tusandi susetin kama kudo annan tusandi kufin kama sart nu nagati islami suna kunchart nu teliga kunga matimesu angana susandi khuf angana susande bar kufinya kama walma angana susande bar susetinya kama anta sana angana sallan tale taragene anta sana fo sart nu kulagati islami gosu islami yagresu anna duroto gelam pajungan dinanga anna kul sart nagati anna bikingudu anni saha saram billah sujati londi saram billah khufi londi wajibu nyana kamala ku sart nagati annitu sarti hanan nikanga na masahindi sujati kama angale salzagane na masahindi khufin kama angale salzagane sart nyano ngani fo kun chartun tumia sarti hanan nikanga
ambikingutu sarti hanan paken kolanda ngani fanna ken fanni kolandia sarti hanan ngani kebe anna kenan timya maka pulana susandi an suzetin kamalegi suzeti ka susande ngabe ni mogosil sro maka anga selemeta a suzet ni ngeta ni ngasa jegeni na kama susa asarti anga sarti ntuba sarti hanan ngani ubeyi kufi kebe gantandi kufike gilu kufi nyagani wal ma suzet nyagani ana nyai messen ngani hino amma ya hosobinte daro anga tola kanda ngani faren tununga sobe ngani albagana to salendi anga suzet nu kuben roli anga kufi nu kuben roli kunyi menu jatina ni isen nungani anga suzet nu kuben roli ni anga kufi nu kuben roli kunyi menu jatina ni isen nungani gelagani kufi nyagani amma ga nyagani hata sobinte ko hube ga taygini ulle hate wal ma haringi hate andai ke ayi antage mere pasi kenyi meso binti anino antage mana chaltiken antage mana masaindiken kama wala sartana ngani kebe anga kebe rolini anta kedi hino nantanga susanila kama ana ni kenyi mesenne nanyi anati bane sartana nikay kyotetia anga ila mekebe anga sujet ke ronantandi sujet ke mi akrosi asenneni ba khufi nyaga ni anga ronini akrosi khufi ke men mari hata lamine asenneni wa asennenga na itani awage manda rondi anna kasa hakeni bane sarti ilali nikanga anda khufi mbai averma ken khufi nyi asennena awage mesariandi a ken sujet nyenga mula rondi kususetnu isennuni okay sondi makironi role magrondi mangala sarti hilandi mugu sarti lani nikanga anna sujeti nuku wal maquf nuku anni rondini senna go nyaka mati jinga anni rondini senna go be angala senna go be yati jinga anni rondini kenya kamale comme sasa anganya munda na khofinu londi anda la saranta lenga kiye anda ga sal jirage nan chal nan andu ga sal jirage ngatani wal man ga sal ngatani an chal jirage ko ni halen an chal jikima bono anda khufnu londi andu an fa nan chal jirage ti jinyei nan duguta an senda on pale sal jin timande pale kembrenga anan sutnu ko an ni rondi wal man khufnu an ni rondi sinna wo be gani fa nyeti jinyei kagalani sirbe gani anken tamami ni sinna ko nyeke anke ngaterne yadi anke tamamia anke ngatamami an kusa ile sujet nu londi angala sujet nu londi angala jinkita nadi a ngega tamamia ngali ntuset nu kondi a wondi londi senna on kama duguna masahindi ntuset nu kama antagemme mat makenoku ara fam ar maha magala yampi maha ngasa gina dokoni angala yirondi ni anchalli jirage ti jinyai antaya ti tamami agana sata igora ni anke paterne yadi jinta maga antamami anga tamami tan anchalli anda ansetnuwa androli après alle jinkita ananti a njega tamami ani ngala sutnu ko la ko senna ko ringa ko duguna ncuzandi susetnu kama antagemme mania pasiki tamami ajongintella ya Allah kullu kitindirum pillai tamami njonginte tati talum pilla ana sariya ke gulengari tamami ajongintella ti ya Allah kunyai alo kitindirum pilli me ajonginte tati talum pilla anken tamami ya anchalli anan sutnu londi sinna ngangale salli wat betana galakni na ya majikita Allah sallatna salli ti ken tamami yu khangana jinkita nadi a itangana sutlu li senna on kama Allah suzali sutin kama anga tamame na sutlu langana jinkita fanna sutnu kubagandia na chali jage te jinyai wala na digamendo hondi angala munda anna masahindi kufin kama fana nya senna on pala senna o be ganyati jinga ahidit antanya yati senna o be ganyati tamame wala sarti lali ni mania dro angala kufin kita senengani anyi mena chalija ke tijinga senda on nati jinyai senda on paleti jinga wakati me andi anga dirondi Allah masahindi kama
wala hillo kita kufike walma sujetike isen nunani hillandi saram bilirondi fanna chaljirage la senna ko nyawto to jinga kembira anirondi lasimo wala ken diga mega wala ham sartu sikandi nyimania sartu sikandi nyimania awagemme manidi andi ndaga jorendi koso bucine jwandi la koso bucine do na saljagidi anna magi bagandi ma wakati mbe koso gore ngana kita temple angana kufini kurondi anna magi bagandi ti tingala jorendi andira ala gana tanji andira ala lo gunenga andira ho doarni ancal jingala bono tanni ancal jiragani annan kitu yanki annan nyago yanki angala kiyanyin kolanga na susa angala ke sujet nu ko ay anni gasusa bimana tanji ta bono lini kwa na kufi to tanji antandi alla la tanji alla lo gunenga angala tanga soni kama ka janaba nyaga nan kita su janaba nyaga nan kita na kufi to antandi fana ibrandia wal masjid nyaga ni fani ibrandia antage manna masahindi kama tinkela janaba nyanki aprena soni sunu kama tagemme janaba ngalan kita kontana ni bagandinia antaka soni kama wala sarti sikandike anna magi baganditi qoso bucinei magata to qoso gore ngana kita qoso bucinei ni mena salji bunohi anti baganditi kenga ka qoso gore yaga na janaba nyaga na kita anni bagani antagemme anna sandi kama kani sarti sikandinga sarti hana kufenu kumelu sennunani sarti hilandi angane rolini fanna senna ko nyati jinyai sarti sikandi anna magi baganditi qoso bucinei anna magi baganditi qoso bucinei ka qoso gore ngana kita qoso gore ni mena janaba ngana kita angi bagandini sarti na katandi ni mania ala nya wakati qali sariya ngala wakati beko aydit na taayana n'importe quoi wakati bena lingale sariya ngala wakati beko anna yakem pakati adi agale anga taktar ndedi anga ambatene anga tawa sikiledi anna no kunyai anta waya siyei kota bane adi uro anga terkile adi anga ni terana ya anga terk waya siyei no konyadi anga masayindi ni kufi ni ko hilikama urusiki idi uru urusiki di uru anna kunya dabarni bito siki adi uru bito siki adi uru anga masayindi kufi ni kama anga terneli kenri mais otangale tarendi awagemme anna masahinde ndabar kofin kama kota bane di uro anga tatternendi anga tatternendi kota bane di uro anga terne yadi bito siki adi uru mais anna jatne ka partia comme anna jatne ka partia parce que oti kota bane adi uru anna kota bane ka jatne ka partia anga la kufikiro anga na saljage nanduta comme an taljage lengi jumake anga na saljage jumake anga la sot nukrondi bo anna jatne geli jumake ba walma jatne la jonga ka partia jatne nga jonga la wakati mbe anga na susalla kama anga na rondi wakati be anta jatne kem partia le masalan ona masala laga srebe jumake fajiri lengi juma ko hagri juma ke salza kundu gelle hajiri anken charjirage andan khufinu londi angala khufinu londi anda juma ke salitia la asranki amma masahindi kama la asranki an chaljima bono anda la asran chalitia hutron kinye an chaljima bono anda hutron chalitai sogon kinye an chaljima bono anda sogon challi awanda lenkum makasnya masal jage kwa amma gelanga la salji ngudu hajri kay gelanga la salji ngudu hajri kay watinga anda khufini krondi walma anda sutni krondi digame ke oton nonni le walma angala andu ndi fajri jahalle fajri jalle balle anda sallan challi anda challi kemara sallan ke ya masal jage salji ngama anchalli la gasran ke yamma saljage saljinganga anchalli hutron ke yamma saljage saljinganga anchalli sogon ke yamma saljage saljinganga anchalli après anchogunan kenke
sibiti ngala hal sibiti pajiringa kinya wakati mbeni anda ga jorendi antal dirage anda susande ya kufin ku kama anna jatende jongala kan kote kiti anna jongala sibiti kai anta jongala juma kai Allah mat makamba Allah ga nafa men gininda kai mat mahambe komi diga men normal nanti nda kufin ko ndi juma ko tanye juma ni bane ananyi me sibiti chwanga kempetire koma ngala anga taranyedi angana masahinde nyaka mawat kibi anna jongana anna jaten jongana kem parti ay anta jaten jongana angana rondi wakat kibi de igati kota bane di uro angana rondi wakat kibi kenta jaten de angana antal jingana bono angana rondi salla nanyi salla ankenga salla na kai anda khufi lodi antal jikema bono ma anda farla jalu kusal damma masahinde kamalu manga sogurun dia ni kranga tanga rege malike salji mono ille nga kara wakati me sibiti ke subanya anke tahanani anke masayindi tahana la jonga sibiti njubanya anna jatini nante anke ba sibiti nya tahana anna jatini kulli sasa anna jatini kulli sibiti nya anda masayindi nyo haka masibiti nya kita anna jatinde mutu sibiti ke na utu gele sibiti ke 24 heures ke ngondi kita 24 heures na timama wakati me kenda ko inanti manni 24 heures ga tima magatani anyile ni bagalniya anna sajega annanta nyank mat malaham dilemen normalia parce que jibo ratna ko da bane di uro ona jatene ka patia nantinga utron pa kesa kuntani intarjaga ndin setnu loli nawsti bane aida ta jatene kunu a jatene salji mbono halle angana masahinde da bar kufike kamata hana we a jatene kenye arayina hami Allah ga no family agane anga terne yadi gali kundun qani agane anga terne yadi gali ambu juma ke kotanyi anda ga anda kufilu anda ga wayasi alla juma ke mu mantu amma saljudu pasganti anda charji mara kwa masibiti juwanya anga masahindini anga masahindini nyonga kama wakati be anna jatende nyonga ke parti digam ko ni nyagam donde ka Allah na salam family Allah ga nda family sino ami on koteni ane ni be nda hamuta jatne ani kwa angana rondi kota kebe directement angana rondi batte kebe di maka jate ngutu ngonde angana masahinde nyonga wakati mbe anna jate ngutu ke parti aw salji mbolo halani angana rondi salji kebe kama kench en tant que kenchal jiga bono maka kontinati udati kede igati kota bane duro maka kontinati anna jate ngutu wakati mbe salji ngana bono angana susande nyonga angana susande halabe jonga anna jate ngutu kenya kama kwa wala ndasima fami afami mo sere Allah ga kinu osusu commentenga wala kembrenga serebe ngale anga tatterneli ankenna 24 heures tampile lo leru nakati tampile alo leru nakati ankenna kenya na kwa anga tatterneli serebe ga terneli ankenna tanyere alo leru hilanya na kwa tanyere alo leru 72 heures anga terneli mais 72 heures anna jatende nyola kampati ya wakati mbanga angana susali hana nyaka ma wakati mbe anta jatende nyola wakati mbanga ndire anna jatende nyola wakati mbe salji ngana bolo angana susali hana be ya sujet nuko kama anna jatende nyola kampati ya terana 72 heures tagana 24 heures mais anna jatende nyola kampati ya wakati mbanga na masahinde nyaka ma kanta jatende nyola wakati mbe na tincha dege sakundu ndiroli na usa jatende ndiroli hudro nyai bonna jate kota non 24 heures timme no alla jate ndinyo la wakati mbanga na antal jingana bon angana masahinde nya kamai afami amosre alla ga nakininge na rasu komanto wala kembrenga datti nya na yatit nanti wakati fana ankile to gadia sart na katandike kenni anna wakati tu anga tatter ndedi anna jate agana angana masahinde de bar masahinde ken gondi masahinde ka le fana jate tampilo leero na gati mesu fanna bagandi alla nyila sajaganya anga terne yadi fanna leero ku jati anga terne yadi amma sahinde palle anga masahinde le bar kufuke halle nandu tabane masahinde hanan palle lolli anga rondi tahana ngatre masahinde hanan palle anna jatna gana kini tanyere leero hilya anna waranyi mendi nanti anna ko bagandi anna tusanda kama anna nya anna talu nyanki kemela ken kufi nkibara yin Allah la akino sare ni faranya la kino wala la kino
na no o da ngani quoi Allah ron ni mulende Allah ro wat na misu men na sart ni kuto doro wala sart na ni mania society ke men ni asenne nani wal ma qufi nyagani sart hilandi anna magro la bala man nan chalege ti jinye wala ana yi jinje na kunya kanga sart sikandi nikanga anna sart sikandi annantu nanti andira daga jogendi koso bucine andira koso bucine da barni angala koso bucine da bari Allah sunni kama me koso goro ngana kita anni bagania koso bucine ngana kita salji mbole hinya ngana kita Allah sunni kama andira jogenda daga tanji na sutni to antandi na dara gunenga angala ri anas sunni kama me koso goro jela banya ngana kita manni bagania sart na katandi datti nyane quoi annan kile to datti kedi gelanga na rondi wakat kebe anta konte ngutanga ron wakat kebe de angala salje ge wakat kebe angala sutnu londi wal mangala khufuni rondi anta jate ngutke patale angana ancal jikenda bono wakat mbe angay le salje ge ne anta je ge tana halabe angala jongana sunni nyal kama anna jate ne ngutke ne anga tare nyadi 24 heures anga terne nyadi 72 heures anna kotele kunduye afami ama gosre alla ga nakininkei nda kuntusu komante kembrenga masala bani anongani kenni kan srebe le sakundu anke na tare nyadi anda kufunu londi wal manda antu sutunu londi anti ngala trene ko sakarba maga aga anke nyamuna na jate ka 24 heures kay parce que tangane tare ndi anna jate le kenye kanke na anda masai anda kufunu loliti tarenga nenye meterne likaraba maga anna maniala anga jatne bito kuske anga baka 24 heures anna dengan 72 heures ho tanga ala nyande ronditi nantani tarenya di kwana 24 heures sotnuku wala kufke ina 24 heures nantandi andi ronditi kay mega terne likaraba maga sasa sari anda ko anna ngene ketanje anna maga ibrandile anna ya 72 heures anna yakenga kwa tanyere leru hilli anna yakenga kinga gemme bido sikidi urunye kwa bon kagane sasa kali srebe ange kana terne yadi anda rufi loliti terne yadi anko anke ande benga nani bido kusikimati me kwa 72 heures kemati me no sasa anke kana ilana na ya 24 heures a contrôler parce que jonga lo ke jatengere la fin jatene quoi angala jonga terne nyi angala gali tagana yi anna wala tagana kallenye angala jonga taganya di angala gali terne nyi anna jatane terne kallenye ke kan ke itani afame mosle alla gana kinori na rasu komandenga kemna lasma lenki kallenke nikay ora kebe kono datti ke gana timme sal kenta tal jimbolo li to ndiga mendi ku fi adda tiyanti man tal jimbabono igon ta adda tingala kena an tal jimbabono allan tanu ko bagan allan sutnu ko bagan tanan tanu ko yanki alla salli parce que tal jinti maden wala angana an tal jimbabono le nan to ko mitalni 24 heures ketime tal jimbabono le italla malinya itanga ta an tal mi yankini annan tanu ko hilla yanki ndoro ka saljinga amabono quoi anele an sutun lolini an cal jingana yaga mabono quoi wala ko waskere lengi arayina gilo bo lengi masala keradi arayina khoto bo ibe ma famille ki tala la tirndeli tona ile saga ona ko mo tona dadi ka ogoni famille kempendo hata pachendi kay diga mo ko ani ni roro medi ona yampe mura ma o den ki kala ci nere alla na ko mane koy keni salle charti hilandi wala wakati ko senna gundi salle charti hilandi hayke walla ga du kumane alla na kumane ko walma agmaya kumane kay alla na yamma ko iliya kida o kan ko agilli ke be kenni sarti sikandi yi nanjon ko yi alkabai kenni salle charti sikandi yi alla na ko tabetana ko yi ona dilken kay mi wala ki kala ci nere diga mu ko woni wajiki alla diga mu ko famen ki ni soronga ka diga mu ko woni ni qoto honne iro ro donga medi kawala alla nyaga famen mo sala ga nakini kay na ko manto